Yo nunca creí en los héroes de las películas. Esos que irrumpen en la oscuridad con un puñetazo perfecto y se llevan el aplauso. Hasta que esa noche en la fiesta del instituto, vi a Francisco acorralado como un animal herido. Y algo dentro de mí se rompió para siempre. Defenderlo no fue valentía, fue el primer beso que me di a mí mismo. El que admitía que amaba a un chico en un mundo que me había enseñado a odiarme por ello. El olor a cerveza rancia y sudor adolescente flotaba en el aire del gimnasio del IES Ramón y Cajal. En Burgos, donde las luces parpadeantes de las bombillas recicladas intentaban disfrazar la miseria de una graduación que nadie recordaría. Francisco estaba allí. En el centro de todo. No por elección, sino porque alguien había decidido que los perdedores también merecían un espectáculo. Llevaba esa camisa azul demasiado grande que le había regalado su madre. Las gafas empañadas por el vapor de los cuerpos apretados. Y un libro de poesía metido en el bolsillo trasero. Como si eso pudiera blindarlo contra el mundo. Yo lo observaba desde la esquina. Con una lata tibia en la mano. Fingiendo que no me importaba. Porque importarme significaba admitir que cada vez que lo veía en clase de literatura, recitando versos de Lorca con esa voz temblorosa, mi pecho se contraía de una forma que no entendía. O que no quería entender. Burgos en junio es un horno de piedra antigua. Con sus catedrales mudas testigos de pecados que nadie confiesa. Vivíamos en un barrio obrero al sur de la ciudad, donde las casas se apiñan como secretos mal guardados junto al Arlanzón. Mi familia era de las que sobreviven, padre mecánico en la SEAT de Valladolid. Madre camarera en un bar de la Plaza Mayor. Y yo. Óscar. El hijo mediano que sacaba notas decentes para no dar problemas. Francisco era el outlier. El hijo único de una viuda que limpiaba oficinas en el polígono industrial. Sus padres se habían separado antes de que él naciera, su padre. Un rumor de infidelidades y huidas. Y eso lo había convertido en un fantasma en su propia vida. Nos conocimos en primero de ESO. Cuando lo pillaron copiándome los deberes de mates. Y en lugar de delatarlo, le presté mi cuaderno. Desde entonces, éramos. ¿Qué? Amigos. Supongo. O lo que sea que llaman a dos chicos que comparten silencios en el recreo. Fumando a escondidas detrás del muro de ladrillo agrietado. Pero esa noche, en la fiesta, todo cambió. Los matones del equipo de baloncesto, esos cabrones con camisetas ajustadas y sonrisas de tiburón, lo habían arrastrado al medio del suelo improvisado de baile. Alguien había vertido cerveza en su libro. Riendo mientras las páginas se deshacían como piel quemada. Mira al poeta marica. Escribiendo para sus novios imaginarios. Gritó Javier. El capitán. Con esa voz que retumbaba como un trueno en el gimnasio. Francisco no dijo nada. Solo se agachó. Recogiendo los restos empapados. Sus hombros hundidos como si el peso del mundo ya lo hubiera aplastado. Yo sentí náuseas. No por la crueldad, y eso era rutina en nuestro Burgos de fachas disfrazados de modernos. Sino porque reconocí el miedo en sus ojos. Era el mismo que yo escondía cada mañana al mirarme en el espejo. Preguntándome por qué mi cuerpo reaccionaba así ante los chicos del vestuario. ¿Por qué soñaba con manos que no eran suaves como las de las chicas de Instagram? Me abrí paso entre la multitud. El corazón martilleando como un tambor de Semana Santa. Déjalo en paz. Joder. Dije. Mi voz saliendo más ronca de lo que pretendía. Javier se giró. Su aliento a alcohol barriendo mi cara. ¿Qué coño te pasa? ¿Óscar? ¿Defiendes a tu putita literaria?
La risa colectiva fue un latigazo. Pero yo no retrocedí. Agarré el brazo de Francisco, tirando de él hacia mí. Y por un segundo, su piel contra la mía fue fuego. Salimos del gimnasio tropezando. El aire fresco de la noche burgalesa golpeándonos como una bofetada. Él no lloró. Solo murmuró un gracias que sonó a rendición. Y yo quise abrazarlo allí mismo. Bajo las estrellas indiferentes. Pero me contuve. Porque en Burgos, abrazar a un chico significa firmar tu sentencia. Los días siguientes fueron un limbo de miradas esquivas en los pasillos. Francisco se volvió más invisible. Si es que eso era posible, llegaba tarde a clase. Se sentaba al fondo, garabateando en su libreta como si el mundo exterior no existiera. Yo, en cambio, bullía por dentro. La defensa me había marcado como traidor en el grupo, Javier y sus perros me ignoraban. Pero susurros venenosos me seguían como sombras. Óscar el maricón. Salvador de maricones. Decían en los baños. Y cada vez que lo oía, una parte de mí se rompía un poco más. En casa, mi padre notaba mi silencio durante las cenas, arroz con pollo recalentado y noticias de la tele sobre la corrupción en el ayuntamiento. Y soltaba sus perlas: los hombres de verdad no se meten en dramas de niñatas. Mi madre, con sus manos agrietadas por el fregadero, solo me miraba con ojos cansados. Como si supiera que algo en mí se estaba pudriendo. Francisco y yo nos encontramos por casualidad en el puente de San Pablo. Un domingo por la tarde cuando el río Arlanzón lamía las piedras con pereza. Él estaba allí, tirando piedrecitas al agua. Su silueta delgada recortada contra el cartujo al fondo. Me senté a su lado sin preguntar. Y por primera vez, hablamos de verdad. Siempre supe que era diferente, dijo. Su voz un hilo frágil. Desde que vi a mi padre besar a ese hombre en el garaje. Antes de irse. Mi madre lo llamó pecado. Pero para mí fue hermoso. Sus palabras me golpearon como un mazazo. Yo no tenía historias así, solo confusiones. Toques accidentales en el fútbol que me dejaban despierto toda la noche. Culpándome por desear lo prohibido. Yo también. Admití al fin. Las palabras quemándome la garganta. Pero aquí, en esta ciudad de curas y crucifijos, decirlo es como firmar tu propia hoguera. Esa confesión nos unió como imanes rotos, atrayéndonos en secreto. Empezamos a vernos en los márgenes, paseos por el espolón al anochecer. Cuando las familias paseaban ciegas a nuestros roces disimulados, tardes en la biblioteca municipal. Fingiendo estudiar mientras nuestras rodillas se rozaban bajo la mesa de roble. Francisco me leía poemas García Lorca. Con sus gitanos y amores truncados. Y yo lo escuchaba. Hipnotizado por cómo sus labios formaban las palabras. Por el rubor que trepaba a sus mejillas. Era amor. Lo sabía. Pero del tipo que te carcome por dentro. Porque en Burgos, el amor entre hombres es un susurro ahogado en tabernas llenas de humo y juicios. Mi familia lo intuía, mi hermano mayor. Un camionero con tatuajes de la Legión. Me pinchaba: ¿qué pasa? ¿Óscar? ¿Te has vuelto sensible como una tía? Y yo sonreía, tragándome el nudo. Porque confesar significaba perderlo todo: el respeto, el techo, la ilusión de normalidad. La presión crecía como una tormenta sobre las llanuras castellanas. En el instituto,
Los rumores se hinchaban, alguien nos había visto en el puente. Riendo demasiado cerca. Javier. Con su ego herido por mi traición en la fiesta. Empezó a acechar. Me empujaba en los pasillos. Susurrando, si eres marica. Al menos elígelo bien. No a ese friki. Francisco se cerraba más. Rechazando mis intentos de acercamiento. Murmurando excusas sobre exámenes y su madre enferma. Una noche. Lo pillé solo en el parque de la isla. Fumando un cigarro con manos temblorosas. No puedo. Óscar. Dijo. Lágrimas surcando su rostro pálido. Si se enteran. Me echan de casa. Mi madre ya me mira como si fuera una mancha en su vida. Lo abracé entonces. Ignorando el riesgo. Y sus sollozos contra mi pecho fueron mi ruina. Lo besé de un beso torpe. Desesperado. Sabor a sal y tabaco. Y por un instante. El mundo se detuvo. Pero al día siguiente. El infierno empezó. Era lunes. Y el aire de Burgos olía a lluvia inminente. Ese hedor a tierra húmeda que se pega a la piel como un presagio. Entré al instituto con el estómago revuelto. El beso de la noche anterior aún latiendo en mis labios como una herida abierta. Francisco no estaba en su asiento de literatura, el profesor. Un viejo cascarrabias con bigote de Balrús. Ni siquiera lo mencionó. En el recreo. Lo busqué en nuestro rincón habitual detrás del gimnasio. Pero solo encontré grafitis frescos en la pared, Óscar más Fran igual a maricas del pueblo. Mi corazón se hundió como una piedra en el Arlanzón. Alguien lo sabía. O lo sospechaba lo suficiente para envenenarlo todo. Javier me interceptó en los baños. Bloqueando la puerta con su cuerpo fornido. Flanqueado por dos de sus lameculos. Buenos días. Héroe. Escupió. Su sonrisa torcida como una navaja. Tu amiguito el poeta no viene hoy. Dice que está enfermo. O cagado de miedo. Sacó su móvil. Y allí estaba, una foto borrosa de nosotros en el parque. Mis brazos alrededor de él. Su cabeza en mi hombro. ¿Quieres que la envíe a todo el curso? ¿O prefieres que tu papi sepa qué clase de hijo crió? El pánico me paralizó, vi flashes de mi padre. Con sus manos callosas y su fe católica de misa dominical. Rompiéndome la cara por deshonrar el nombre familiar. Negocié en silencio. Asintiendo. Y salí de allí con las piernas de gelatina. Francisco reapareció al día siguiente. Pero era un cascarón. Se sentaba erguido. Ojos fijos en el horizonte. Respondiendo en monosílabos cuando le hablaba. Intenté tocar su mano bajo el pupitre. Pero la retiró como si quemara. No más. Óscar. Susurró durante el almuerzo. En la cafetería testada de risas falsas. Esto nos va a destruir. Mi madre encontró el libro mojado de la fiesta y me interrogó toda la noche. Cree que soy débil. Que atraigo problemas. Si se entera de nosotros. ¿Me mata? Sus palabras eran cuchillos. Cada una hundiéndose más profundo. Yo quería gritar que el problema no éramos nosotros. Sino esta ciudad de fachas encubiertos y madres que sacrifican a sus hijos en el altar de la vergüenza. Pero callé. Porque el silencio era nuestra única armadura. Las semanas se arrastraron como un castigo divino. En casa.
La tensión era un cable vivo, mi madre me pilló mirando fotos de chicos en el móvil, nada explícito. Solo curiosidad reprimida. Y su mirada se endureció como el granito de la catedral. Oscar. Hijo. ¿Estás bien? Pareces perdido. Le mentí, diciendo que eran exámenes. Pero ella no era tonta. Sabía de las miradas de mi padre cuando hablábamos de esos maricones en las noticias. De cómo la tele escupía odio disfrazado de moral. Francisco. Meanwhile. Se hundía en su propio abismo, faltaba a clases. Llegaba con moretones que atribuía a caídas. Y cuando nos veíamos a hurtadillas en el río. Sus besos eran fríos. Mecánicos. Como si estuviera despidiéndose. Una tarde de julio. Con el sol abrasando las murallas medievales. Todo implosionó. Estaba en mi habitación. Sudando sobre un ventilador que gemía como un moribundo. Cuando mi hermano irrumpió. Mira esto. Maricón. Gruñó. Lanzándome el móvil. Era un vídeo, Francisco en el baño del instituto. Acorralado por Javier y compañía. Pantalones bajados a los tobillos mientras reían y grababan. Di que te gusta chuparla. ¿Poeta? Vociferaba Javier. ¿Y Francisco? Desnudo y temblando. Solo cerraba los ojos. Lágrimas silenciosas rodando. El vídeo terminaba con un empujón que lo tiraba al suelo. Risas de fondo. Mi visión se nubló de rabia, vomité en la papelera. El asco mezclándose con un dolor que me partía en dos. Corrí a casa de Francisco. El corazón un puño en el pecho. Su madre abrió la puerta. Ojos hinchados de llanto crónico. No está. Oscar. Salió anoche y no volvió. Dijo que necesitaba aire. Mentira, lo vi en su postura derrotada. Entré a hurtadillas esa noche. Escalando la verja oxidada del patio trasero. Él estaba en su cuarto. Una buhardilla asfixiante con pósters de poetas muertos y olor a moho. Se acurrucaba en la cama. Cubierto solo por una sábana raída. Me violaron el alma. Murmuró cuando me vio. Me obligaron a decir cosas. A posar. Y ahora todo el mundo lo tiene. Lo abracé. Su cuerpo frágil contra el mío. Y juré venganza. Pero la venganza en Burgos no es un western, es un veneno lento que te consume primero a ti. Decidí confrontar a Javier solo. Lo pillé después de entreno. En el parking del polideportivo. Sudado y arrogante bajo las farolas amarillas. Borra el vídeo. Hijo de puta. Le espeté. Mi voz un rugido que no reconocí. El río. Acercándose demasiado. ¿O qué? ¿Me vas a besar? Su puño voló antes de que pudiera reaccionar, me tumbó de un golpe en la mandíbula. El sabor a sangre inundando mi boca. Eres patético. Oscar. Defendiendo a un marica porque tú lo eres. Todo el pueblo lo sabrá mañana. Me dejó allí. Tirado en el asfalto. El cielo estrellado girando como un vórtice. Llamé a Francisco desde el suelo. Sollozando, no puedo más. Pero no te dejaré solo. Su silencio al otro lado fue el principio del fin. El hospital de Burgos huele a desinfectante y promesas rotas. Un laberinto de pasillos blancos donde las familias se deshacen en salas de espera. Me cosieron la mandíbula con 7 puntos.
El médico, un tipo con acento andaluz y ojos compasivos, murmurando sobre juventud imprudente. Mi madre llegó corriendo desde el bar. Su delantal aún manchado de salsa. Y al verme, se derrumbó en una silla, cruzando el signo de la cruz como si eso pudiera exorcizar la vergüenza. Dios mío. Óscar. ¿Quién te hizo esto? ¿Drogas? ¿Chicas? Mentí de nuevo, culpando a una pelea tonta por fútbol. Pero su mirada perforó la mía. Sabía que era más profundo. Que su hijo estaba fracturado en formas que las oraciones no arreglan. Francisco no vino. Me mandó un mensaje esa noche. Desde un número desconocido, no me busques. Es mejor así. Te quiero. Pero esto nos mata. Las palabras me desgarraron, borré y escribí 100 veces. Pero envié solo, no sin luchar. Al día siguiente. El vídeo se filtró. No el de Francisco, ese cabrón de Javier lo guardó como trofeo. Pero fotos nuestras. Besos robados en el río. Ampliadas y editadas con emojis de arcoíris burlones. El grupo de WhatsApp del curso explotó. Óscar el valiente es un bujarrón. Fran el poeta se lo come por las noches. En clase. Las sillas se vaciaban a mi alrededor, profesores fingían no ver. Murmurando sobre tolerancia, mientras sus ojos decían pecado. Mi padre lo supo en la cena. Entró del taller, oliendo a aceite y rabia. Y tiró el móvil sobre la mesa. Explícame esto. Hijo de puta. La pantalla mostraba la foto más comprometedora, yo besando a Francisco bajo un sauce. Luz dorada del atardecer. El silencio fue ensordecedor, mi madre ahogó un sollozo. Mi hermano soltó una risa ahogada que murió rápido. Papá. Yo. Empecé. Pero él me cortó con un revés que me tiró de la silla. Eres una vergüenza. Un maricón en mi casa. Las palabras fueron balas, vi en sus ojos no solo ira, sino miedo, miedo a los vecinos. A la parroquia. A que su sangre llevara esa enfermedad. Me encerró en mi habitación. Con llave. Como a un criminal. Esa noche. Golpeé la pared hasta sangrar los nudillos. Gritando en silencio contra un Dios que me había hecho así. Francisco desapareció de verdad. Su madre lo mandó con una tía a Valladolid. Por estudios. Decían los rumores. Pero yo sabía la verdad, huía de sí mismo. De mí. De un amor que Burgos no perdona. Intenté seguirle la pista por redes, perfiles falsos. Mensajes a amigos comunes. Pero era un fantasma. Solo una vez. Una foto en Instagram, él en una plaza desconocida. Sonrisa forzada. Caption, nuevo comienzo. Me dolió como una puñalada, borré mis perfiles. Corté todo lazo digital. Y me hundí en un vacío que olía a mi propia derrota. El verano en Burgos es un horno de introspección forzada. Paseaba solo por el paseo del Espolón, donde parejas heterosexuales se besaban sin miedo. Y yo imaginaba sus vidas, bodas en la catedral. Hijos con nombres de santos. Mi castigo familiar era sutil pero asfixiante, mi padre me ignoraba. Comiendo en silencio, mi madre dejaba platos fuera de la puerta. Susurros de «te quiero». Hijo. Pase lo que pase. Mi hermano. El único aliado inesperado. Me coló cervezas una noche. Joder. Óscar. Si vas a ser marica. Al menos sé uno con cojones.
No dejes que te rompan. Hablamos hasta el alba. De su propia soledad en la carretera. De cómo el machismo nos castraba a todos. Fue la primera grieta en mi armadura. Un atisbo de que no estaba solo. Pero la soledad es un animal hambriento. Empecé a frecuentar el bar de la Plaza de la Libertad. Un tugurio con mesas pegajosas y viejos comunistas contando anécdotas de la transición. Allí conocí a Miguel. Un profesor de historia jubilado con ojos tristes y una bufanda eterna. Me pilló mirando el vacío y se sentó. El amor propio es la revolución más dura. Chico, dijo, sirviéndome un vino tinto que quemaba como verdad. Hablamos de Lorca. Fusilado por ser quien era, de Federico García. De cómo España entierra a sus hijos queer bajo capas de olvido. Francisco te salvó. Aunque no lo sepas. Añadió. ¿Por qué? Porque te obligó a mirarte. Ahora. Vive con eso. Sus palabras se clavaron, salí de allí tambaleante. El río Arlanzón reflejando mis lágrimas bajo la luna. Septiembre trajo el regreso al instituto. Un purgatorio de miradas y susurros. Javier reinaba. Su vídeo de Francisco convertido en moneda de cambio para favores sórdidos. Yo me sentaba al fondo. Invisible. Anotando versos furiosos en mi cuaderno. Burgos me ahoga con sus torres barra diagonal, pero mi corazón late en secreto barra diagonal por un chico que sabe a libertad. Un día. El director me llamó a su despacho. Un cubículo con crucifijo y diplomas polvorientos. Óscar. Hijo. Esto de las preferencias. Podemos ayudarte. Hay un psicólogo en la diócesis. Rechacé con una risa amarga, prefiero quemarme solo. Salí de allí con la cabeza alta. Por primera vez. Entonces. El turning point, una carta llegó a mi buzón. Manuscrita. Letra temblorosa de Francisco. Óscar. Estoy en Madrid. Mi tía me sacó. Pero el vídeo. Javier lo vendió online. Me han visto. Me han escrito. No puedo volver. Pero te echo de menos. Perdóname por huir. El papel se mojó con mis lágrimas, era el fondo. El abismo donde el dolor se vuelve negro y vacío. Me tumbé en la cama. El techo girando. Y por primera vez. No supliqué. Solo existí en la nada. Roto pero real. La nada duró semanas. Un limbo donde los días se fundían en noches de insomnio. El insomnio en mañanas de café amargo. Burgos se burlaba de mí con su rutina inmutable, las campanas de la catedral marcando horas que no importaban. El viento del norte azotando las murallas como recordatorios de batallas perdidas. Mi familia se resquebrajaba en silencio, mi padre empezó a dormir en el sofá. Murmurando sobre maldiciones. Mi madre rezaba novenas en la cocina. Velas parpadeando como esperanzas agonizantes. Solo mi hermano me sostenía. Trayéndome libros de segunda mano sobre derechos LGTB. ¿Susurros de la guanta? Coño. Que el mundo cambia. Decidí actuar. No por venganza, eso era veneno para tontos. Sino por justicia. Investigué solo. En la biblioteca pública. Páginas impresas de leyes contra el acoso. Números de ONGs en Madrid. Javier seguía fanfarroneando. Pero vi grietas, sus amigos se apartaban sutilmente. Cansados del rey desnudo. Una noche.
Lo esperé fuera del bar de estudiantes. El mismo donde mi madre servía. Estaba borracho. Tambaleante. Y lo arrinconé en el callejón. El vídeo de Francisco. Bórralo. O te denuncio. No era amenaza vacía, tenía capturas. Testigos anónimos. El río al principio. Pero mi mirada fría. Inquebrantable, lo quebró. Joder. Óscar. Era una broma. Toma. Sacó el móvil. Borró archivos frente a mis ojos. Sudando como un cerdo. No le digas a nadie. Mi padre me mata. Ironía dulce, por una vez. El matón temblaba. Pero la victoria era hueca. Francisco no respondía, sus mensajes rebotaban en un vacío digital. Viajé a Madrid en un bus nocturno. Billete barato pagado con ahorros de cumpleaños olvidados. La capital era un caos de luces y prisas. Un contraste brutal con la quietud sepulcral de Castilla. Lo encontré en un piso compartido en Malasaña. Rodeado de arte queer y pósters de manifestaciones. Abrió la puerta. Demacrado. Ojos hundidos como pozos. Óscar. ¿Qué coño haces aquí? Lo abracé sin pedir permiso. Su cuerpo rígido al principio. Luego derrumbándose en mí. Hablamos hasta el amanecer. En un sofá raído con olor a incienso, de la humillación en el baño. De cómo Javier lo había forzado a posar. De las noches en que se cortaba los brazos para sentir algo más que vergüenza. Pensé que eras mi salvación. Confesó. Pero te arrastro al barro. Esa noche. El beso no fue torpe, fue catarsis. Lenguas entrelazadas en un baile de perdón y deseo reprimido. Sus manos en mi espalda. Mi aliento en su cuello era real. Crudo. Sin el peso de Burgos. Pero al alba. La realidad mordió, su tía lo vigilaba. El dinero escaseaba. Y el trauma no se borra con un polvo. Quédate. Suplicó. Pero yo negué. No huyo contigo. Lucho por nosotros. Donde quiera que estemos. Volví a casa con el corazón latiendo diferente. No herido. Sino despierto. El clímax llegó en la asamblea escolar de octubre. Un teatro improvisado en el auditorio con padres estirados en sillas plegables. El director había convocado por incidentes recientes. Eufemismo para nuestro escándalo. Me levanté cuando tocó mi turno. Micrófono en mano. El pulso un tambor de guerra. No soy una estadística. Dije. Voz firme pese al temblor. Soy Óscar. Y amo a un chico llamado Francisco. Nos humillaron en esta misma escuela. En esa fiesta que fingimos celebrar. Javier y sus amigos nos filmaron. Nos expusieron como trofeos de su homofobia de mierda. ¿Y qué hicimos? Callamos. Porque en Burgos. Ser gay es un crimen silencioso. El auditorio jadeó, madres se tapaban la boca. Padres fruncían ceños. Javier se hundió en su asiento. Pálido como un fantasma. Continué. Palabras saliendo como un río desbordado, mi familia me golpeó por esto. Francisco huyó porque su madre lo veía como una carga. Pero ya basta. Exijo que expulsen a los acosadores. Que instalen terapia real. No curas de choque disfrazadas. Y que admitamos que el amor no tiene género.
Joder. Aplausos dispersos al principio. Luego un rugido, no de todos, pero de suficientes, la profe de literatura llorando. Un chico del fondo gritando, ¡bravo! Mi padre no estaba allí. Pero mi madre sí. En primera fila. Asintiendo con lágrimas. Javier fue suspendido esa semana, su padre. Un concejal local. Dimitió por el escándalo. No fue justicia poética. Pero fue algo. El Uca Otrao fue un susurro. No un trueno. Volví a casa esa noche. La adrenalina evaporándose en fatiga ósea. Mi padre me esperaba en la salita. Tele apagada. Una botella de Ribera del Duero a medio vaciar. Siéntate. Gruñó. Pero sin el filo de antes. Hablamos no como padre e hijo, sino como dos hombres heridos. Me criaron en el franquismo. Óscar. El miedo es lo único que heredé. Admitió sus propios secretos, un tío soltero que nunca se casó. Miradas en el cuartel que fingió ignorar. No me abrazó, eso vendría después. Pero dejó la puerta abierta. Mi madre cocinó paella esa semana. Sentándonos a todos alrededor. Y por primera vez. Comí sin el peso de la culpa. Francisco volvió a Burgos en noviembre. Impulsado por una beca en la universidad local. Su madre había tenido un derrame, karma o lección. Y en el hospital. Entre tubos y monitores. Le confesó, hijo. Preferiría perder un brazo que perderte. Él la perdonó. No por piedad, sino porque el rencor es una cadena demasiado pesada. Nos encontramos en el puente de San Pablo. El mismo donde todo empezó. Nieve ligera polvoreando el río como confeti tardío. Estaba cambiado, pelo más largo. Ojos con una chispa nueva. Le dije a Javier. En un mensaje. Que lo perdono. No por él. Por mí. Besarnos allí. A la vista de paseantes indiferentes. Fue liberación, labios fríos. Manos calientes. El mundo girando ajeno. Pero la curación no es lineal. Hubo noches en que Francisco despertaba gritando. Flashbacks del baño, yo me despertaba con pánico de abandono. Fuimos a terapia en el centro LGTB de la ciudad, un local modesto en el casco viejo. Con arcoíris desvaídos en la puerta. Donde una psicóloga con acento catalán nos enseñó a nombrar el trauma, homofobia internalizada. Lo llamó. Aprendí a tocarlo sin pedir permiso. A decir, te amo sin vergüenza. Él me enseñó a escribir poemas crudos sobre cuerpos masculinos. Amores prohibidos en castillos medievales. Publicamos uno en una revista local. Anónimo al principio. Y el feedback de correos de chicos como nosotros fue bálsamo. Javier pagó su precio, expulsado del equipo. Becas revocadas. Su padre arruinado por demandas. Lo vi una vez en la calle. Demacrado. Murmurando disculpas que no pedí. Fui un idiota. Dijo. Asentí, sí. Pero todos lo somos. No lo odié más, el odio es lujo para perdedores. Mi familia evolucionó a trompicones, mi padre asistió a una charla de amnistía. Mi hermano trajo a un amigo gay a cena. Mi madre colgó un pequeño rainbow en la ventana. Discreto. Pero allí. Vivíamos en un piso alquilado cerca del Arlanzón. Muebles de Ikea y sueños prestados. Francisco estudiaba filología.
Yo mecánica como mi padre, puentes entre mundos. Las mañanas empezaban con café y besos perezosos. Tardes con paseos por el espolón. Donde ahora besarnos era normal. Casi aburrido. Pero el amor verdadero no es cuento de hadas, es fricción. Risas en medio de discusiones sobre Lorca versus Bukowski. Una noche. En la cama. Él trazó mi cicatriz de la mandíbula, esto te hizo guapo. Reí, tú me hiciste entero. El año nuevo trajo nieve real, cubriendo Burgos en un manto que amortiguaba los ruidos del pasado. Celebramos en casa. Solo nosotros dos. Con cava barato y uvas de la suerte tragadas a medianoche. Francisco recitó un poema improvisado. En las torres de esta ciudad gris barra diagonal dos almas se encontraron en la sombra barra diagonal y el fuego que prendieron barra diagonal ilumina ahora las calles vacías. Lágrimas y risas se mezclaron, era nuestro. Puro. Sin testigos. Pero los ecos persisten. En primavera. Un reportaje en el diario de Burgos sobre Juventud Queer nos sacó del anonimato, foto nuestra en el puente. Manos entrelazadas. Reacciones mixtas, apoyo de viejos compañeros. Veneno de fachas en comentarios. Mi padre lo leyó en voz alta durante el desayuno. Voz ronca, orgulloso de ti. Hijo. Esas palabras pesaron más que cualquier perdón. Francisco y su madre reconstruyeron, cenas tensas al principio. Luego charlas sobre su padre, un pintor gay en Barcelona. Contactado por fin. La familia no es sangre, dijo ella una vez, abrazándolo. Es elección. Viajamos a Madrid por Pascua. Visitando bares de Chueca donde el amor fluía libre, drag queens contando chistes. Parejas bailando sin miedo. Francisco se soltó allí. Riendo con extraños. Su timidez deshojándose como una flor. Yo lo vi renacer. Y me dolió un poco celos absurdos de la ciudad que lo salvó. Pero lo abracé más fuerte. De vuelta. Plantamos un sauce en el jardín compartido. Símbolo de aquel beso robado. El verano nos pilló trabajando, él en una librería del centro. Yo en el taller familiar. Mi padre y yo soldábamos silencios en piezas de motor. Hasta que un día soltó, si ese chico te hace feliz. Bienvenido. Invitó a Francisco a una barbacoa, costillas ahumadas y cerveza fría. Y verlo charlar con mi viejo sobre motores y metáforas fue cierre de heridas. Otoño trajo la universidad para ambos, clases de literatura para él. Ingeniería para mí. Nuestros mundos se entretejían, debates en la cama sobre Foucault y engranajes. Besos después de exámenes. Hubo recaídas, una pelea por celos infundados. Noches de silencio. Pero las superábamos con honestidad cruda, te temo porque te amo tanto. Ahora. 2 años después. Burgos ya no es prisión. Caminamos de la mano por la Plaza Mayor. Ignorando miradas residuales, besos en el cine del Fórum. Manos en bolsillos durante la Semana Santa. Francisco publica su primer poemario, Sombras en el Arlanzón. Dedicado a mí en la primera página, para Óscar. Que me sacó de la oscuridad. Lo presentamos en una librería atestada. Aplausos genuinos. Javier en la distancia. Asintiendo desde lejos, redimido. Quizás. Mi familia es mosaico, padre en terapia de grupo para padres aliados. Madre tejiendo bufandas Rainbow. Hermano casado con una activista. Francisco y yo planeamos un viaje a Granada. Tierra de Lorca. Para honrar raíces. No es final feliz perfecto, el mundo aún muerde. Pero es nuestro.
Y en las noches quietas. Con su cabeza en mi pecho. Me pregunto, ¿valió la pena el dolor? Sí. Porque defenderlo no fue heroísmo, fue nacer. En esta ciudad de piedra. Encontramos fuego. Y eso basta. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Defenderías tu verdad? Aunque te cueste el mundo. El silencio es cómodo. Pero la vida. La vida se vive gritando.